Mr. Walid, and the player who is here, Merkli Benabit, will be talking to you. For the translation, channel 1 is French, channel 2 is English, and channel 3 is Arabic. Coach Walid, and the same question will go to the player. You head into your second match after collecting 3 points. How important is this next game against DRC? السلام عليكم. أول حاجة هي نساو الماتش لي داز. كنعرفوا سي une compétition qui est très difficile في le plan mental في le plan athlétique. واي ماتش عندها لا فيريتي ديالها. دونك احنا عارفين ملي بدينا مزيان خصنا نكونفيرميو غدا ان شاء الله مع واحد الفرقه اللي ما غاديش تكون سهله اللي تا هما غيبغيو يديو لي بوين باش تاهلوا تا هما رابيدمون. هادشي اللي بغينا حتى حنا مع الاحترام ديال الكونغو. كنعرفوا لا دانيير كونفرونطاسيون كانت ليليميناسيون في كوب دو موند. دونك يجيو اون موتيفاسيون externe importante ou qu'un tel horaire du match ou le climat. Mais voilà, c'est pas une excuse. Nous sommes pas concentrés. Librena ou l'Ike Emna, Inch'Allah, il y a la qualification. Bech Ndouzo, la deuxième partie du tournoi, il y a un tournoi à Khor. D'abord, c'est la phase de qualification. Quand on a la phase de qualification, elle est différente. Alemna, la Coupe du Monde. Le plus important, il y a Ndouzo. Et après, on aura la deuxième étape, Inch'Allah. Mais il faut absolument respecter l'adversaire. ونحترمهم باش نديروا ان بون ريزولتا غدا ان شاء الله. السلام عليكم. الحمد لله الفوز الاول كان فوز مهم اللي غيخلينا ناخذوا المقابلات الجايه ان شاء الله بواحد الاريحيه اكثر. عطانا واحد الحافز باش اننا نثقوا في راسنا اكثر. كنظن ان كما قال الكوتش عندنا الماتش اللي داز صافي نسينا. عندنا ماتش غدا اللي كنوجدوا ليه ب 100% باش اننا نحققوا فيه حتى هو انتصار اللي يكون هو الثاني على التوالي ان شاء الله. Okay, thank you once again. One question per person. We start with the coach. Let me start from here. Your name and the media house. السلام عليكم. عادل رحموني، راديو مدينة اف ام، موقع ماتش بريس. سي وليد، كنعرفوك على انك من خلال كأس العالم في قطر انك كتدرس كل مباراة بوحدها وكتدرس الخصم في نقاط الضعف والقوة ديالو. شفتوا المباراة الأولى ديال المنتخب الكونغولي ضد منتخب زامبيا، ربما وقفتوا على مواقف الضعف والقوه ديال الفريق. ربما الخصم اللي يقدر يكون عند اللاعبين وكنشوفهم كيتاثروا بزاف، وخاصه اننا عندنا لاعبين كيمارسوا في الدوريات كبرى احترافيه في اوروبا. واش الخصم غادي يكون هو الطقس ديال واحد الحراره مفرطه ورطوبه عاليه في الوقيته ديال الجوج د النهار؟ واش هذا ما غيشكلش عائق بالنسبه للنهج التكتيكي اللي غينهجوا وليد الركراكي في هذه المباراه هذه؟ السلام عليكم. بحال اللي قلتي هاد لا كومبيتيسيون كندابزو مع الفرقه اللي ضدنا وتا على الكليما ولي كونديسيون كليماتيك. الحمد لله لو تيران لي دو كاليتي كاميم، ما نقدروش نقولوا. والدراري كيتادابطاو. سي ان ستيل دو جو اللي ملي كتفرج في لا كوب دافريك اللي في شكل مرة عندك ان ريتم الفي، كتشوف جوج فراقي فيزيكمون مزيانين و دو طون زون طون يا دي زاري بحال اللي كيستوبيو اما فرقه اما هي اخرى. هنا هي لي فوت دو كونسونطراسيون اللي كيجيو. حنا خايفين من هذا الشيء. خصنا نبقاو كونسونطري، خصنا نعرفوا كيفاش نجيريو الماتش، امتى خصنا ناتاكي وامتى خصنا نرتاحوا. هذه كتجي مع ليكسبيريونس اوسي. الدراري بانوا لي مع الماتش تنزانيا داروها مزيان، مازال خصنا نعاودوها. وقلتها باش دي هاد لا كومبيتيسيون يفو ات لو ميور في لي طون فور وفي لي طون فيبل. هادشي اللي كنتعلموا، هادشي اللي كنخدموا دوبوي ان ان. وغدا غيكون ان فري تيست باسكو تا هما عندهم دو لا كاليتي، تا هما شفنا عندهم دو لا فيتيس، عندهم دا كاليتي تكنيك، عندهم اللعابه تا هما كيلعبوا في دي بون كلوب. سي ان بون اوبوزيسيون. غنبقاو في لي سيرتيتود ديالنا بحال اللي كنقول ديما، وغنجيريو الماتش
على لو ستيل اللي عندنا دوبي لو ديبي اللي غتكون عندنا الكره كنعرفوا شنو خصنا نديرو اللي ما عندناش حتى هي عندنا ان بون اللي غيعاوننا سور غدا وفي لو ريست دو لا كومبيتيسيون وهذه اللي غيكون مهم لينا. كلمة the gentleman in black. One question. صباح الخير. صباح النور. سي وليد مبروك اولا الفوز الاول على تنزانيا. السؤال المحوري ربما واللي تحدثت عليه هو الصحه ديال اللاعبين. واش الصحه ديال اللاعبين استرجعوها كامله ولا تنهضر على عطيه الله على بوفال على بقيه اللاعبين ولا سون با اونكور بري للماتش الثاني؟ وبطبيعه الحال يعني هذا المشكل ديال الصحه ديال اللاعبين يعني هو مهم جدا، خاصه نظرتي على انه الاحتياط هو مهم في هذه الكومبيتيسيون. ويمكن نقولوا واش غتحيد ديك لا ريغل ديال انه اون شونج با اون ايكيب كي غان، واش غتخليهم لو ساتور هو وبيا غيكون شونجمون سولون لادفيرسير وسولون لو كليما؟ ميرسي. واللي مزيان بعدا عطيه الله نكون قلت لكم كان يقدر يبدا الماتش بالحق ما كانش 100%. دونك دابا ملي ربحنا الثالث ايام وما هزيناش لو ريسك الي اوبيراسيونيل. بوفال بحال اللي قلت لكم il était un peu grippé, ça s'est bien passé. دخلته باش يهز شويه د لي مينوت بالحق ما يمكن ما كانش خصني حتى ندخلو بور با بروند دو ريسك بالحق كان شميت كان خصني نحط له شويه د الوقت باسكو شحال ما لعبش. دونك سي بيان. On récupère pratiquement tout le monde. Seiss ou Hakim, شفتوا كانوا كي بريباري ووصلوا في الماتش. On a confiance à 100% في le staff médical وفي les préparateurs physiques ديالنا كيديروا un travail extraordinaire ملي كيكونوا معنا depuis la Coupe du Monde. ديما كنثق فيهم اللي كيقولوا لي شي حاجه كنتبعهم باسكو ديما اللي قالوا لي سيس يقدر يلعب ويكون 100% وهادشي اللي طرا. حكيم تا هو. دونك ليكيب كي غان عمرها ما كانت عندي هاد الفكره هنا. ديما كنشوف على بعد الشمه ديالي في النهار الماتش كيفاش كنفيق. دي فوا سا بو شونجي. الماتش اللي كان نورمالمون بوفال كان غيبدا ما كنكذبش عليكم في الاخر ما بداش. الشيبي واش كان غيلعب في لا دروات في لا غوش. دونك دي فوا سي دي سيتوياسيون اللي كيجيو لي او دارني مومون. Encore على الماتش غدا au dernier moment on va décider. Bien sûr il y a des certitudes mais on va prendre les meilleurs choix possibles. اللي مهم هي اللي كيأمنا هي نهزو لا كاليفيكاسيون باسكو بغينا نتأهلوا رابيدمون باش جوستومون نكونوا مرتاحين باسكو واخا هيدا on n'est pas encore qualifié et واخا هيدا il faut penser toujours à respecter cette compétition. Tant qu'on n'est pas qualifié on est concentré. La meilleure équipe اللي تقدر تدخل ولا meilleure équipe اللي تقدر تكمل الماتش هذه اللي كيأمني. Bonjour coach, Mehdi Fodébi Sport, on sera au plus près du soleil demain, un match à 14h bien évidemment, ça se gagne, ça ne se joue pas. Est-ce que vous pensez à remanier le 11 de départ? On note le retour de Yahya Atiyatla sur le côté gauche, est-ce que ça sera lui ou Mohamed Chibi, puisque la RDC mise beaucoup sur le côté droit avec la présence notamment de Bongonda, le joueur de Spartak Moscou qui est très actif dans ce couloir. Une deuxième question concernant le cas d'Ounahi, on a vu un certain marquage individuel avec une agressivité remarquable. Le joueur parvient quand même à sortir du lot en terminant MVP. Quelles sont vos solutions tactiques pour mieux contrer ce marquage individuel sur Ounahi? Moi, premièrement, comme j'ai dit, on va décider demain de qui débutera. L'avantage, Andy le choix d'abord. Hali Goult, Chibi, ça a été une très bonne surprise. Rani Farhan, parce que, comme j'ai dit, il m'a pas trompé sur ce que j'avais vu Badav Mliken Kelef Botola. إما pyramide, c'est un joueur de devoir. وملي حطينا له التوني ردا وكان عنده l'attitude اللي خصنا. من بعد عندنا عطية الله c'est une certitude وعندنا مزراوي دونك فوالا مع أشرف دونك on a des bons latéraux. On verra شكون اللي غيبدا غدا. اللي كيأمني هي اللي غيدخل خصو يكون 100%. par rapport à Ounahi ديما كنقولها c'est un joueur de talent qui peut مرة يقلق شي واحدين يقدروا يقولوا Ounahi mais Ounahi c'est une de notre force techniquement même sur un marquage individuel. C'est un joueur de talent. C'est un joueur قلتها من الكوب دو موند اللي خصنا حنا نعاونو باش يوصل لو très très haut niveau. اللي خصنا نشجعو parce que c'est un joueur qui a besoin de confiance كيبغي الحب حتى هو. C'est normal comme tous les grands joueurs. Donc c'est quelqu'un qui est aussi un peu sujet à la critique des fois mais comme je vais dire ceux qui veulent مع هادشي
Après, individuel, pas individuel. Hali Kangoul, on a des circuits de jeu. Azdin, il est intelligent, il est technique, mais il n'y a pas que Azdin. Il y a des joueurs comme Amrabat, comme Selim, qui sont complémentaires. On a des joueurs techniques aussi qui peuvent sortir du banc. Si à Azdin, ça ne se passe pas bien, on a Bilal, on a Saïbari, on a Amir, Richardson. Voilà. L'essentiel pour moi, il y a les choix, il y a des joueurs de qualité qui يخليك واحد اللاعب ما يكونش مرتاح ويسحب له ديما غيلعب. هذه اللي كيأمني. Okay, we can open up questions for the player as well. Let me have the lady here. السلام عليكم كوتش. السلام. أمينة مدن تلك العربي. السؤال ديالي غيكون على ديك لا فيديو اللي درتي اوفيسيال على البوليميك اللي دارت على أناحي، واش حسيتي براسك انك اوبليجي تخرج باش تحمي اللاعب؟ ما سمعتكش. سي بون نعاود لا كيسيون. لا عاودها غير باش لا كيسيون هي شفنا لا فيديو ديالك اوفيسيال في لو سيت ديال الجامعه بارابور لا بوليميك اللي دارت على أناحي، واش كنتي كتحس راسك انك اوبليجي انك تخرج وتوضح باش تحمي اللاعب؟ لا كيسيون الثانيه سي بور مهدي بن عبيد. مهدي بن عبيد شنو هما لي كاليتي اللي خلاونا نشوفوك اليوم هنا وما نشوفوش ان اوتر غارديان؟ ميرسي. Un autre gardien ou un autre joueur? Bon, non, على عزدين خرج parce qu'à un moment donné كتعرفوا اليوم ماشي c'est pas les réseaux sociaux où la communication elle est importante بالنسبة لي. On a bien commencé la compétition, بدينا مزيان. C'était pas le moment de laisser des choses nous distraire. Et Ounahi qui est un joueur important لينا ما بغيناش هاد la polémique de Brsto. Et en plus, il n'y a même pas de polémique. Donc, بحالي كنقول تخرج ديريكت بلا ما تستنى بلا ما تخليها وتفيها واي واحد يبقى كونسونطري اما على البلاد ديالو اما مع الكره ديالو. عزين غنعاودها سي كالكان دو بيان ايدوكي سي كالكان بروفيسيونيل سي كالكان اللي كيبغي المغرب وماشي اي جيست اللي غيدير ولا حتى حنا كمغاربه حتى انا كمدرب اللي كنهضر غنفيزيو فرقه اخرى. On est concentré sur notre compétition où ma bride chez Hajat Barzet il m'a l'équipe il m'a un joueur. Donc voilà, maintenant c'est réglé. معليش نبقاو نهضروا على هادشي غنبقاو كونسونطري وهادشي اللي كيأمنا. Okay, let's have the gentleman here, please. You have one question. Okay. بالنسبه للحضور ديالي مع المنتخب ديجا كما كنت كنقول ديما هذا شرف ليا. من بعد كيبقى الشوا ديال المدرب. كاينين بزاف ديال لي غارديان مغاربه اللي صراحه هما يستحقوا يكونوا في المنتخب، كلهم عندهم دي كاليتي، ولكن كنظن بان المدرب هو الوحيد اللي يقدر يدير لو شوا. دونك كنشكرو من هذا المنبر على الثقه اللي كيعطيني. François Martinet pour Canal Plus International, juste ici. La question est pour le coach. Coach, il y a plus de 150 journalistes marocains, c'est un record pour une CAN. Alors je sais que vous êtes habitué, par exemple, pour les Coupes du Monde, mais qu'est-ce que ça représente pour vous d'avoir autant de ferveur et d'effervescence autour de la sélection lors d'une CAN? Et est-ce que ça rajoute un petit peu de pression? Est-ce que ça fait plaisir déjà de les voir aussi dans les rues et dans le stade? Bonjour. Premièrement, oui, ça fait plaisir. Parce que, mine de rien, ils font partie du paysage footballistique et ils sont importants. Donc voilà, voir qu'ils sont là, présents, à suivre cette équipe, ça fait chaud au cœur. Et ça montre que le Maroc est passé dans une autre dimension au niveau international et même continental. Ça veut dire qu'on est un peuple passionné de football. Et donc forcément, par rapport à votre deuxième question sur la pression, bah oui, il y a la pression, mais on le sait, et elle va être de plus en plus importante. Mais c'est logique et comme j'ai dit, quand on est joueur ou quand on est entraîneur, on rêve d'avoir ce genre de pression et on rêve justement que tout un peuple nous suive. Et en plus, voilà, avec ce qu'on a fait à la Coupe du Monde, c'est un peu le revers de la médaille, on l'accepte. Et l'accepter, c'est être performant sur le terrain pour leur rendre aussi et montrer qu'on peut être à la hauteur. Ok, on est là. Okay. Pour le camp de la République démocratique du Congo, merci quand même pour l'équilibre. Oh, depuis que vous avez la parole, le Marocain, c'est un point de presse. Alors, voilà, les Congolais, nous sommes là. Mais, monsieur l'entraîneur, est-ce que connaissez-vous l'équipe de la République démocratique du Congo? Si oui, quelles seront les stratégies que vous allez appliquer demain pour venir au bout de cette équipe? Allez-y. Salam alaikum, bonjour. Okay. Premièrement, on a énormément
énormément de respect pour la République démocratique du Congo. C'est un pays de football. C'est des joueurs fantastiques, que ce soit dans l'histoire ou actuelle. Vous avez toujours formé et eu des grands joueurs. Vous avez des grands clubs, que ce soit le Vita ou Mazembe. J'ai eu la chance de jouer à Mulumbashi. Et voilà, il faut toujours craindre les léopards. Celui qui craint pas un léopard, il va se faire manger. Donc voilà, la stratégie, c'est de ne pas se faire manger. C'est tout. Merci. Merci. Okay.